Bicol, mataong onra sa mga Bicolanong nagpapahilingkan sa indang urag asin talento. Uragon. Bicol, kakaulayon mga personalidad sa likod kan bareta. Uragon. Bicol, uumawon mga programang kapaki-pakinabang. Uragon. Bicol, asin rireparuhon mga isyong dapat maipakiaram ka. Uragon. Bicol, ini at sa tuyang programa. Uragon. Bicol. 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 Sa tuyang riyon. Nagtanom ako nin bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kong pirmi, aldaw banggi. Ano nang kaugmahan ko sa lagwerta mong mahiwason? Patag na sa kong itinanong matabaon. Ano na kita? Ano, maribo ko na dyan sa mga barangay? Sinapot na mo yan. Maribo ko na ang sound tracking. Maribo ko na mga sound tracking kan mga kandidato. Pero ang importante, bako ribok sa politika. Kalma sana. Anyway, tabi, inigrara en sendong amigo sa radyo, Al Armario. Digdi po sa programang Uragon Bicol. Hook up ini sa iba pa mga radio stations po, digdi sa Bicol Region. Sa lagwerta mong magayon. Diyan sa Sorsogon. Sa OKFM Sorsogon. Kamusta mga pag-iribata dyan? Dyan sa Daet Camarines Norte. Magandang umaga po sa inyo. Sa OKFM Daet. Siyempre dyan sa Camarines Sur area. Taon-taon pa ang programa sa Eriga. Sa radyo natin. Sina paring Joey Sarcia. And of course, sa iba pa mga radio stations po. Digdi sa Bicol Region, Masbate, Catanduanes. Digdi po sa Albay, ini po ang DCGB sa Uragon Bicol program. Ano na kita? Tapos na so first day na kampanya, second day na ngunyan. Naman sa mga lokal na kandidato. Kaya siribot-sibot na. 44 days na lang. June. At 45 days bagaan local campaign. Kaya expected na po dyan sa sendo mga barangay na marilibot ang mga kandidato ta. Digdi sa lokalidad. Magpo niyan sa governor, sa vice governor, sa mga board members, yan sa mga kanya-kanyang LGU, munisipyo o syudad, sa pwestong alkalde, vice-alkalde, mga councilors, and of course, sagod ba sana sa councilor tabi, ang buburutuhan ta. Sa nasyonal, 12 mga senador. 12 tabing mga senador ang bubutuhan ta sa nasyonal. Dahil pa so presidente, dahil pa so vice-presidente. Sa 2028 pa yan tabi pag-uurunan. 2028. Sisi daw ang nasunod na presidente, June Adi. Sa 2028. Sa barangay, sabi, December. Kung malawos. Ano niya na December.
baka ma-extend na naman iyan. Anyway, Tabi, kumusta ka mo dyan sa Bicol Region? Mga kababayan tang Bicolano na mga uragon. An iba man makaurag. Nagtan bata Arog sa indong amigo, Tabi. gayon Digiri paro kung pirmi Minasaludar sa indong boss. Aldaw banggi Ay, kamusta unta sa mga taga-digdi sa barangay 23 John? Nagyan ko dyan kasubago. ko Mga amiga taman dyan sa barangay 23, digdi sa Imperial Court Subdivision. Ano to itong kuanin doon? May birthday? Anyway, Tabi, kamusta ang mga barangay officials dyan, mga appointed, mga maigoson? Iluto na niya And siyempre sa iba pa pong mga barangay. na muya Ikaw balotang makontak, Tabi, ngunyan ang mga sources ta kan informasyon digdi po sa programa. Baka may makaoron kita ngunyan, Tabi. Kung available ang sendang mga schedule, taram ko siribot-sibot na, Tabi, ngunyan an sa tuya mga resource person dahil kan kampanya nga ni ngunyan, Tabing aldaw iyo ang pandua. Siguro sa mga kandidato lokal nagbuburo barangay na sinda and may mga schedule na yan na caucus, Tabi, sa iba-ibang mga barangay. Gabos na mga munisipyo, gabos na mga syudad, digdi po sa Pilipinas, yaon, Tabi, sa pagkampanya na sa momentong ini. Opo, yaon, Tabi. Yes. Hello. Ini mga estudyante. Opo. May kaoron si nakontakta, Tabi, Angel, si Mayor Attorney Pido Garbin Jr. and siya po ang Executive Director kan ako Bicol Party List. Kamusta unta lamang ta kasubanggi? Garin na perot ini si Mayor Pariyoko. Nakasabay magkita Angel naman sa sa proclamation and concert kana kamikasi. Banma tindi pala ang hatakan mga kamikasi na ini. Proclamation rally po digdi sa Legazpi City. Niyaw si Mayor Tabi, good morning. Good morning, Alan. Good morning. Sa po sinagantapay ng radyo DCGB. Sa good mo niyan, atin kay ito pa man, number 1 manggiraray. Giri ako Bicol eh. Sana number 1 garay, Tabi, anak ko Bicol. Iyon ang bintay man talaga digdi sa DCGB, Tabi. Kung naglag ako digdi 20 years ago na, dahil manggaray na babari. Mantinido ang pagiging number 1. As in tunay na serbisyo, talagang maski fake news, iyo ang nababari. Totoo yan. Ng permi nangingibabaw. Totoo yan, Tabi, Mayor. Totoo yan. Ako, proven ko yan. Proven may, Tabi, ang digdi sa DCGB. Kami ang sekreto may dumansa na sa mga tunay na istorya. Dahil kami nagkapara entertain. Ako minsan, nalusutan man kami kan mga fake news na yan. Pero talagang kumbaga saligsig mi talaga yan. Hindi kita malusutan ka mga fake news. Anyway, Tabi, Mayor, napirot ako. Pati napaabo-abo ako kan kamikasi and proclamation rally, Tabi, kaso banggi Mayor. Pero sa ilingta talagang saro ini sa successful na event, Tabi, na nangyari digdi sa Legazpi. Kasabay na po sa proclamation rally, Mayor. Well, tama ka. Matatam ko lang ko niyan sa closing ceremony kang Palarong Bicol. And halos sa assessment ninda, maugma sinda, kumbenyente ang sindang pag-star. Asinang saro nga ni sa agyat na naman sa tuya dahil muya na naman na mag-host da ang Legazpi next year dahil sa pagkakataon talagang pinahilintahan sa tuyang hospitality and how we take care of the athletes, including the venues that are well prepared, and at the same time sa tuyang mga atleta safe, as in matuninong ang naging Palarong Bicol.
On the part of the Legazpi City Division, dakulaon ng improvement al. Aha. Dahil kang last year, 32 golds lang kita. Aha. Ngunyan, 47 gold kita tabi. Wow, improving. 47 gold, Mhm. nakunsayin dati pang 7, pang 8 kita sa medal standing, ngunyan tabi pang 5 na kita. Wow, oho. So it's really a big lift sa Legazpi City Division. And dakulaan ng pasalamat kan sa tuyang mga teachers and mga atleta because nahiling ninda ang dakulang suporta kang local government. We will build more training facilities al. Mhm. We will build the Legazpi Sports Academy. Aha. So ongoing na so pag matugdok kang Mises building sa Humapon. Mhm. Na kung saan pwede ito maging training facilities para sa tuyang mga atleta. And we will build sa diritang oval and swimming a pool that is Olympic size. Kasi ramtabi nindoal duman sa 47 medal siguro 15 duman Mhm. hali sa swimming tabial, Swimming. butter taan swimming. And so if we have enough facilities for this athlete, surely we will become number 1 overall champion sa bilog na Rion Bicol. And ang ako Bicol Party List together with the city government magtatarabangan dahil sa mga pasilidades na pangangihipo kan sa tuyang mga atleta. As you know, ang training is whole year round. Mhm. And we need to train them and provide them enough training facilities so that they can compete properly pag-abot kang man na competition, whether it's be in a city, provincial or regional and even national level and pag-abot sa international competitions. Yan ang sa tuyang aim. So again, congratulations to all our athletes, lalong-lalo na ang mga taga-Legazpi na nag-gold ngunyan. Mhm. The city government is so proud of you and we will continue to support you in whatever capacity we can, lalong-lalo na pagbalik ko sa Congress. So I will advocate Mhm. na itong mga ekipahe, pasilidades, training facilities na sa tuyang kaipuhan digdi sa syudad kan Legazpi, sa tuyang gibuhon, sa tuyang tatawan kipondo, tangani nga sa tuyang mga atleta makapag-training akimarhay. Mhm. So, talagang an advantage sa tabi mayor kasi sabi mo nga ni yaon ang suporta ngunyan kan city government, yaon na Bicol plus yaon pa ang suporta ni Kong Joey Salceda na saro sa mga concern niya man talaga ining manungod sa tuyang mga atleta na dapat lalo pang ma-improve tabi mayor. Well, tama po, iyan ang sa tuyang gigibuhon. And iyan po, di kaya yan kang city government. Kaipuhan ka ng katabangan kang national government. Kaya po. Opo. And not only that, meaning may epekto man iyan sa turismo, na sa indo pong mga pigaplanong iyan. And aram ko, saro sa dakulaan maging papel dyan in kaso, ining kandidato taman na para vice gobernador Diday Ko, tabi mayor. Well, tama ka, pag-abot sa turismo, as in, syempre, sa pagpadagos kang liderato kadigdi, as in, pag-gobiernar sa tuyang syudad, tarabangan po yan. And that's why, so pinoonan kadigdi na mga solusyones sa problemang kinakahampang kakataba ang ako Bicol Party List, lalong-lalo na sa solusyon sa kuryente, sa ALECO, ongoing na solusyon man sa tubig, ibibiting man local water utilities administration para magkaigwa kitang tama kasi mapakarahayan supply sa tubig. So pagpauswag ka sa tuyang pagninegosyo, remember nag-increase ang pagninegosyo sa tuyang syudad. Sa pagtukaw ta, there's a 10% increase from the collection based on the February 2025 collection. Talagang nakula and naman so halos 20,000 na trabaho. Padagos ang sa tuyang pagbusol sa tuyang syudad bilang maging sentro kang ekonomiya pagninegosyo sa bilog na Rion Bicol. And we will push for the opening of the old airport
as another business district, tanganing mag-create kidakol ng trabaho, oportunidad, and lalong-lalo naman income sa satuyang syudad. Padagos man ang patugdugtak, mga classrooms, as in ayuda para sa satuyang mga nagtitirios na pamilya. Ang pabahay para sa mga Pilipino, pambansang pabahay para sa mga Pilipino, 15,000 units. Pupo na yan as in mag-groundbreaking sa April 24. No less than the Secretary of DSUD, Human Settlement Secretary Kusal, will grace the occasion. Tabang sa agrikultura, pati sa sektor ka mga parasira sa tuyang ipapadagos. As in man, pati na ang tabang sa medical na kung sa ingon yan, pinapa-improve ta ang Legazpi City Hospital. Sa pagbaba kay itong 100 million na pondo ngunyan, makaka-zero billing na kita. Diagnostic, laboratory test, pati sa mga bulong na available dyan sa hospital na yan, covered na tabi yan. Pag pinagbabatang pondo ang mais tabi. As in yan, papakinabangan, lalong-lalo na ka mga nagtitirios na pamilya dito sa satuyang syudad. Maski ako, mga taga-Legazpi. So, ngunyan tabi hagad ko, na hindi mga programang ini may padagos ta. As in, sa pagbalik ko sa Kongreso, dahil iba ang may karapat dapat na makakapadagos kaya, disidido, kwalipikado na magpadagos. Iyo, si Hisham Ismail, na nahiling pa, akit pa. As in, may liderato. Ako, proxy ang pag-gobyerno, makakadesisyon, as in, maray mapasinunod-sunod sa taho. Yan po, ang ako Bicol Party List, kasabay ang grupo ni Cap Hisham Ismail, na masunod na magiging mayor, ang sayang vice mayor, si Luis Gutierrez, pati naman ang 10 kan sayang mga konsihales, Councilor Lo Beltran, Councilor Puban, Councilor JP Lee, Councilor Attorney But Drusilla, Councilor Sunshine Imperial, Councilor Lahara, Councilor Gabsi, Councilor Andes, Councilor L.A. Farinas, minalingawang patabi ako, Councilor Sunshine Imperial, say panalingawang ko ta. Si JP Lee. As in Councilor JP. Siring man, siyempre ang satuyang gobernador, ang dating naging gobernador na, as in naging 3-term congressman, nagbabalik gararay sa pagka-gobernador. Ang naging eksperto sa ekonomista, as in matibay man pag-abot sa turismo, Governor Joey Salceda. As in, so na-mention mo kasubago na matibay sa turismo, pag-promote sa tuyang turismo. Diday ko, siyempre ang segundo distrito, Congressman Christopher Quito ko, lalong-lalo naman sa mga board member Abadesa, E.G. Ojano, and Glenn Casulga. Tayo tatabi kalingawan, sa gabus na pagtarabangan, nangibabaw perme, ang sa diritang party list, ang ako Bicol na 131 sa balota. Ako Bicol Party List, 131 sa balota. Salamat. Opo, thank you so much, sabi Mayor. Naputol at Angel. Eksakto, tabi. Inabot kan time limit. Nagpaaram naman si Mayor Pido Garbin Jr. Tabi. Daman sa tuyang interview. Paki-inform na lang si Mayor. Thank you so much. Naputol natin sa pagpaaram mo. Na nagtataw siya nin mensahe tabi sa publiko tungkol sa mga laman kan proclamation rally kasubanggi. Paki-inform na lang tabi. Pasalamatan mo lang tabi, Ate Angel. Okay, so yun tabi ang primerong rangkada kan sa tuyang programa. Sinabi yan ni Mayor Garbin kasubanggi duman sa proclamation rally. Okay lang? Okay lang? Okay. Sige, tabi. Pasalamat, tabi. Kaya kita kay Mayor Garbin and sa pagiging Executive Director man kanako Bicol. Ayan, okay. Isugpunta na, tabi. Taman-taman. Nasa linya naman si Congressman Attorney Jill Bungalon. Kumusta ang taman? So, sa iyang first day of campaign,
as regular congressman dyan po sa 1st District ng Albay. Congressman, kumusta tabi ang first day kasuhapon sa Saindong kampanya? Yes, good morning Al and good morning sa gabos na nakantabay sa imong programa. Well, kasudma magayon ang naging panimula kan sa muya pong primerong aldaw kang opisyal na pagkarampanyahan sa mga lokal na kandidato. Siyempre, inot na naghagad naman kita ning bendisyon sa mahal na Diyos. Nagatindir kita ning banal na misa. And of course, kasudma, pinunanta po ang pasyar, asin pag-ikot, tigdi po sa Tabaco City Public Market. Na kung saan magayunon ang reception kang tao. Talagang very enthusiast sila na mamidbidan, sin mahiling si Congressman Jill Pungalon. And of course, kasabay ko man tabi digdi sa grupo sa Sarong Tabaco. Sa panginot ni Mayor Ray Bragais, Vice Mayor Vic Siga, sinasakuya pong mga konsihal. And very welcoming, no? Ang mga kababayan, lalong-lalo na sa mga tao na may pwesto dyan sa Saudan, digdi po sa Tabaco City Public Market. And of course, sinundan taman yan kay mga tribuna, duman po sa Banwaan Pantiwi, asin sa Banwaan po kang Malinaw. So far, naging magayon, successful ang inot na aldaw kang karampanyahan. Opo, okay. Habang ganyan, siyempre, preparing naman kamo or campaigning na naman kamo. So ano po ang advantage kan sarong Congressman Attorney Jill Bungalon manungod sa in terms of mga projects and programs, especially for 1st District Canalbay? Well, alam taman po gabos na ako po naging congressman sa taong 2022, and then matulong taon pa lang po ako nakatukaw bilang kongresista. But then again, sa matulong taon ko na pagtukaw, kadakol na po kitang naginbuhan. Lalong-lalo na in terms of legislation, di man po kita nagpahuri dahil we were able to pass quality legislation na bako siya ng mga Bicolano ang nakikitabang kundi mga kapwa tamang Pilipino. And aside from that, of course, mga proyekto, no? Na kung sa'y nagtatauning kasimbagan sa mga halawig ng panahon ng mga problema, lalong-lalo na ka mga taga-Primer Distrito kang Albay, araw kang problema sa kuryente. Of course, we will expect better service from Aleco, and aside from that, mababa ang sigil kang kuryente, no? Dahil maiwasan itong mawawara or maiwasan itong systems loss na pigapod. And of course, problema sa tubig, no, Al? With the Bicol Party List, no, we were able to build 21 solar-powered water supply system level 2. And ang duwa kayan, ang nagkapira kayan pala mga Altabi, yaon po sa mga isla, no? Igwa kita duman sa isla kan San Miguel sa Tabaco, sa isla kan Malilipot, dyan po sa barangay San Antonio, Santicon, and of course sa isla kan Cagraray, igwa man po kita. So we were able to build this water system, lalong-lalo na duman sa unserved or underserved, no? Pag-abot sa supply kan tubig. And of course, mga yaon dyan sa tuya pong social services, mga programa kang gobyerno na naipamati ta sa tuya pong mga kababayan, kaning iba-ibang klaseng asistensya sa educational, burial, medical, and sa roon yan sa talagang napapakinabangan tabi, ini pong MAIP. MAIP? Yes po. This is the medical assistance to indigent and financially incapacitated patients. This is a program of the Department of Health na pasunsain piglalaganin pondo kang Kongreso, and para po dai ma-discourage ang sa tuyong mga kababayan na mag-avail ng mga medical services na available sa mga pang-pribadong hospital. Igwa ba kaya kita ugali minsan na pag na-hospital, of course, because aram ta na pagyaon sa private hospital, talagang magastos, Yes. But then again, we have to accept the reality na minsan may mga medical services na di available po sa mga pampublikong hospital or sa mga health center. So, wala kita kibang option but to go to the private hospitals
But yaon manggirari ang asistensya tangani na daiman sinda magrabe no sa babayadan. Apisaras duman sa PhilHealth deduction, yaon pa ang mait no. Yes. Na kung saan we can go up to zero billing pag-abot sa hospital bill. So mga programa again kang gobyerno na kung saan naipamati sa inda, and kita po naging instrumento man sa natabial Opo. para po makababa ang mga programang ini. We always say na bako po yan, kwarta kang mga politiko, kwarta po yan kang gobyerno, nahali sa mga buwis kang tao, and therefore nararapat po na maibalik sa inda Opo. sa pagkikiba-ibang mga programa. And ngunyan po, no, from 2022 until 2025, saro kita sa mga naging rason kung nata iba-ibang social services ang naibaba asin naipamati ta digdi po sa mga kababayan ta sa Primer Distrito kang Albay. Opo. Congressman, kumusta po ang support kan mga local officials, mga barangay officials, and mga ordinary persons sa mga barangay tabi sa saindong pagbibisita? Well, they have expressed their support, and the clamor is they want a new leadership, no? Yes. Gusto ninda po ng pagbabago. And ang pagbabago na yan, mga nahihiling po ninda sa sakuyang katauhan. That I am capable of delivering not just the promises, but those programs and projects na nasa tuya man pong napunan. Ibig sabihin, may maaasahan sinda, no? Kay Congressman Attorney Jill Bungalon. And then saro ako sa magiging kasurog ninda angani na masimbagan ang mga pangapuan kan mga kababayan tang Albayanos digdi po sa Primer Distrito kang Albay. And of course saro kita sa magiging sandigan ninda, lalong-lalo na sa mga proyekto na gusto man ninda ipautob sa Salambang Barangay na kaipuan ninda nintabang hali sa nasyonal. And yaon kita para po magsurob asin tabangan sinda sa mga proyekto man na gusto man ninda pong iotob asin ipagibo sa sinda pong mga barangay. So dakulaon sa kuya pong paglaom na sinda po talagang todo ang itataong suporta para po sa pagbabago kang Primer Distrito kang Albay. In other words, Congressman Attorney Jill Bungalon ang paglaom kan First District kan Albay. So finally tabi, kung ano ang mensahe mo lalo sa mga taga First District? Well, of course, this is the second day of the campaign. Of course, I just want to inform everyone na sana maging matrayumpo, matrangkilo ang pagkarampanya, and I wish to express my best of luck no sa mga kapwa ko kandidato. Lugod ining karampanyahan na ini maging malinig as in of course maaraman no kan tawo ang sa tuya pong mga plataporma di gobyerno, mga gigibuhon na plano asin mga proyekto tangani na magiyahan ta po sinda kung sisay po talaga ang karapat dapat na maging lideres ka sa tuya pong mga banwaan. And again, good luck to everyone, and of course ingat din dahil sa maraot ang panahon. Stay safe everyone po. Opo, thank you so much Congressman Attorney Jill Bungalon po. And sa tuyang regular congressman o kaya ang representative kan ako Bicol Party List, at the same time ngunyan tabi nagkakandidato siya bilang regular congressman representative kan First District kan Albay. Nagatod sa tuya sa oras na alas 9:05 na. Digdi po sa saindong programa, sa tuyang programa, ang Oragon Bicol. Sige, John, talagang matindi ang kuan ko niyan. Matindi na ko niyan ang karampanyahan. Siyempre, habol oras naman ang mga kandidato. Natapos na sa first day. Siyempre, 44 days na sana. 44 days na sana. Na dapat masaturate mo, John, ang entero mong mga nasasakupan. Yan ang mga bintahita
ang grupo kaning Global Albay na pigapod o APG team Asenso para sa Gabos. Ayun tabi ang mga programa saka ano ini mga proyekto, mga programa, bako, mga pangraraot sa tribuna. Araw ka ni kay Congressman Christopher Kitoko, saro ini sa pibibiktima akan mga panraraot, kung ano-ano mga pakaraot, lalo dyan sa Facebook. Pero ang nabintay ka ni kay Congressman Christopher Kitoko, abo siya magpatol akan mga panraraot. Congressman, kamusta po? Okay na agaan. Opo, kamusta ang kampanya? Okay man po. Medyo mapagal lang. And siyempre, kaswapon, mauran. Aha. Medyo nag-iingat kita tabaan, mag-ilang kita. Dahil lugod kita makadalaga kita. Bata 44 days pa. Tabi ko nga no. Oo. Kasamago pa initially. Nabanggit ko na dyan baga sa Facebook kung ano-anong mga pakaraot. Pero ara mo, kung natouch ako naman sa mensahe kan aki mo. So aki mong saro si Claudine. Si Claudine, matibayon magtaram si Claudine. Biyong na papaluha ang mga vlogger yan, tapos singer yan sa ABS-CBN. awiyo, kaya palan matibayon. Ara mo, ako bira ako tako baga sanay na sa mga arog ka na political rally o kaya ni mga pagtaram dyan sa barangay bilang nag-MC ako minsan. Pero duman ako na-touch sa sinabi ka itong aki mo, kung gura nung iya kabuot si Papa, ako na hilingin do dyan sa Facebook, riraut-raut nga si Papa kung ano-anong mga pakaraot, mga negatibong komentaryo, apisarkan padago sa magtabang. Pero nga sa rosanan, si sabi, akan sa muyang ama, day ka mo magbalos, pabaya isa na iyan. Arong nga kang kabuot si Papa. Nagluluha. Pag pinatulan daw, lalo Tama. madakula pa. Sabi ko, paibayaan na nila sa bala ng Diyos. Tama. Importante dahil lang katapig ko. Opo. Actually, ayan aking mapagalon pag anong daabo yan para sa politika na. Niya nga ni kang panahon ni Lene Robredo Kiko ayan na vlogger. Nagpayuma sabi niya, abo ko ngayon maen sa politika. Aha. Pero kung yan ang destiny niya, opo. Pero kung yan ang destiny niya, baka ang ngapit na panahon tabi kong sa butin May siya. mga hilig lang talaga magkanta. May mga Natibayon. Nakulo napapaluha pag minataram ini si aki mo si Claudine. Nag-training pa niya sa Star Magic. Iyo Okay, Anyway, tabi kong, so, kumusta ang paglakaw-lakaw tabi nindo sa mga barangay? Kumusta ang feedback mo niyan kan mga kababayan ta, lalo digda sa second district of Albay? Yes, siyempre nakapataba ng puso dahil so motor kita tas pasana mailing mo ang tao nagaluwas. Tapos heart sign. Sabi ko na utos heart sign talaga. Itong mga lalaki nag-heart sign naan. Tapos nahilig mo man talaga sincere. So bako na pinapon mo na nagruluwas talaga sa tinampo. Opo. Ako nga naudyan na ako. Isipon mo nasa sentra file ako. So lead kartadaan nasa bigaan na. Grabe, alawigon. Grabe, sabi ko makasupog sa mga motorista. Makabala man kita. Kaya sabi ko nga iba kung pwede dahil na magsabay ka nga makabawas lamang. Anyway, manifestasyon tabi yan kung kito na talagang yaon ang saindong o suporta sa saindong grupo and especially po digdi sa second district of Albay na sasabutan ninda unano po ang saindong obheto sirin po kan bigasabi mo dyan sa mga barangay na kung pwede pa sana daing pipili pag-abot sa may oras. Ehemplo, itong pagpanao mo kay Bagas Tabi. Opo. Thank kita magpili ta. Magpili kita, magkulor kita. Di man matubod ang tao sa to na maserbi talaga kita. Dahil siyempre kung makaluwas kita, tapos mamarkan ka. So, dahil sa imo nag-uyon, siyempre may prinsipyo man ito. Mararot man kita. Ibara man sa buot sa pag-serbi.
Opo. And ayan nga ni Tabi, kan mga inot bang aldaw, nasasabi mo na iyan personal mong kwarta so mga ipigastos mo dyan. So ano po ang nafe-feel mo sa padagos mong dangsawang pagtabang sa mga tao, Tabi, Congressman? Siyempre, maugmamang kita dahil sa masyadit na paagi nakatabang kita. Hindi yung man talaga pitatarang ko sa inda na matabang ako, maangat lamang ang buhay ninda. Lalo-lalo na hindi sa mga gilid kang dagat. Diyan Opo. sa may magpunod kali. Rawi, sabi ko, mahal kita dyan kay tenement housing. Aha. Makatakot pa ano yung mga tao permina sa napagparatakuton. Hindi ko Aha. loko na pag mananggana si Aro Kaini. Aha. Paralin ka mo. Kaya pang-titrete. Hindi, at least kung may arong nasinda, ano pa pagtakot. Aha. Hindi, titulado ang itataw sa inda. Opo. So, ano importante sa Natabi kung masabutan kang tao kung ano ang sendong plano. Taliwas naman sa mga pigigibong mga black propaganda na panlalansi sa tao, Tabi, ay kabaliktadan ini. Nagapot din sa Pigaling. Aha. Nagkadato pa. Sabi ko, ko kamupali, bako kumanandaga. Aha. Sabi ko, pakarayon ko, ang arang nindo. Arungon ka sabi ko, sususugon na. Giniripo mi naman sa boulevard. So, Aha. para sira, ginilid, may iba-ibang kolor. O at least sabi ko, may dignidad na siya. May Apo. titulo siya. Aha. Oo. Hindi pisilo ng mga aruga na init every time na may tataramang kang sa Aha. ibong papaaliw ka mo dyan. Aha. Pag na amak mo patakotan siya mo nagaganda matakot kung bago mo man pagsadiri. Aha. Daga. Kaya sabi ko, ipipermanente ko na ganing maski siya man dumalagan, maski dahil nakita. Eh, nang tarakutan. Opo. Oo. Oh, senda na iyan. Okay. So anyway, Tabi, kung bata aram ko nasa kampanya ka ngunyan. So siguro, Tabi, finally sa pawalat mo na sa natabing mensahe sa tuyang mga kababayan, lalong-lalo na po digdi sa second district of Albay sa 44 aldaw na natatada, Tabi, kan sa indong kampanya. Yes, sa mga second district tabi, so ibang nag-imbita. So, pasensya na po kamo, di ko man maubos, pero pitrito na po hanggang Banggi. Dahil ang ninong sa naalos oral daw, maninong dipis, nakulaw ng mawara sa kung para atender ako sa kasaan. Aha. Sabi ko, mapaproksin lang ako. Aha. And dahil mas kay po ako sa paglibot-libot. Opo. Okay. Sige, Tabi. Good luck, Tabi, Congressman. Mabuhay ka and God bless always. Salamat. Opo. Ayan po si former Congressman Christopher Quito ko sa iya pong mga mensahe man nahuguta ang sa iyang parte kan sa iyang schedule, Tabi, ngunya na aldaw sa very busy na sa indang kampanya. 44 dias na kampanya. Digdi po sa lokal na mga kandidato. Iyo po, sige. John, maangos-angos ko na kita kidiit para sa iba pang mga informasyon. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, kapalibutan ta at tamanong
Palibutan ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Marhay na aldaw sa inyong amin pagirumdom sa gabos na mga may pagsadiri nin daga sa banwang daraga. Ipinapaaram sa publiko asin sa mga wara nin moroso sa daga sa ngunya na taon na pwedeng makakuha nin 10% diskwento kung makapagbayad nin amilyar hanggang Marso 31, 2025 base ini sa Provincial Ordinance No. 0047-2019. Bako lang po yan, 20% diskwento man ang pigtatao sa mga makapagbayad nin advance para sa masunod na taon. Ang pagbayad nin amilyar hanggang Disyembre 29, 2025 para sa nasabing diskwento. Siring man dahil sa Real Property Tax Amnesty Program na pigtao sa gobyerno probinsyal na nagpuon Hulyo 4, 2024 asin matapos Hulyo 3, 2026, ang mga moroso sa daga magpuon Hulyo 4, 2024 asin sa mga nakaaging taon wara nin babayadan na penalidad o kaya interest. Pasyara na ang sa indong Municipal Treasurer's Office, ground floor, Municipal Hall Building, Daraga, Albay, ang nagpapagirumdom, Tresurero Municipal. Kadako lab na moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungka asing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikapi mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pai! Lingaw ako. Ano daangani isun numero kan ako Bicol Party List? 131. Yan ang numero kan ako Bicol Party List. Iyo Pai, tuom ko na. 131 ang numero kan ako Bicol Party List. 131. Pirmi mo nga ning romdomon. 131 ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Alright, balik kita digdi sa programa na napipirot pa ko John Kasubanggi. Nadamay man ako sa pagilingkan kamikase. Matindi pala na yan na kamikase John. Baka iling ko ito first time na live dyan sa Sawangan Park kan Dapdap. Maski mauranon John, grabe so tao. Ha? Grabe pala na nahatak kaya na kamikase ngayon. Mga matibayon man mag-perform. But tuminangod ako naman sa sarong gitarista John. Nalingawan ko sa pangaran kay itong gitarista. Matibayon. Ha? Bilibon ako sa mga araw kaya Diyos. May na-platik ka baga mga kan gitara. Matindi. Magayon ng pagilingon. Tapos sa sarong miyembro ninda, Jayan ito, sexy ho na babae. Tapos
ano nga po kaan? So, organ. Organer. So, organ baga, John. At ibayan mo ito si Mickey. Mickey ito, so, sarang babae. Dangan, so, iba pang mga gitarista. Dangan itong vocalist ninda. Matindi itong vocalist. Lingaw ko lang sungaran. Ano mga teenager ko, ano ini? Master ini. Inda si Joey Sarsia kon nakaka-relate pa man sa mga arog kaning banda. Ano, Joey? Nagandangog pa lang si Joey. Nakaka-relate ka pa man, Joey, sa arog kaning mga banda. Sa mga pang-teenager baga. Mga rock music. Mga rock music, Joey. Sa mga nagsusuriyaw baga. Sa mga kanta ka so Darna. Mga teenager ko niyan, yun yan, mga trip John. So mga rock music. Sa mga maedad na, medyo makulog sa talinga. Pero kasubanggi, nakulon man naman sa mga maedad na. Nadamay naman kita, John, sa paghiling, asin pagdangog, kan Kamikaze concert. Matindihon ang performance pa lang kani. So, maraming salamat po. Baka naka-monitor yung mga bisita natin, yung Kamikaze Band. Maraming salamat po. Ang galing ng inyong performance dito po sa Legazpi City sa Proclamation Rally ng Ako Bicol Party List at ang iba pang mga kandidato. Manayal, sabi mo kaninot daw kan Big Mountain Big Mountain Reggae ang Kamikaze. Hindi man ako nagtaram kaan. Hindi man ako kan barkada nagtaram na daog. Pareho maray. Itong so Big Mountain John sa mga kwan man ito. Iba man na mga music ito. Mga reggae ito. Reggae. Ining Kamikaze sa may mga pangsuriyaw. So nga, Chinelas! Ako aram, gusto Chinelas. Pero bako man ito kantakan Kamikaze ngayon. Chinelas! Nadawag mo na dyan kantang Chinelas. Nadawag mo na yan. Tapag nag-video okay kita, kantaon ta Chinelas. Para mabago naman ang kantata. Bako nang sa mga Be my lady, come to me and take my hand and be my lady. Bako na ito. Bagon ta naman yun. Bako na sa mga Tom Jones. Bako so ano yun sa mga Tom Jones nga ni. So I will have nothing. Mga Tom Jones yan. So mga kanta ni Joey, mga paborito man ni Joey Sarsia, kan panahon. Iba na ko niyan, Joey. Kay puhan mag-adan lamang kita, Joey, kan mga bagong kanta ko niyan sa mga pang-teenager. Tapag-arog ka, nakaka-relate man kita. Tabata din sa Legazpi. Siguro sa mga masunod na bulan o taon, konsertihon ining grupo na ini Hisyam na Ismael. Saka siyempre yaon ang Ako Bicol, yaon so grupo ni na Congressman for Governor Joey Salceda, Diday Ko. Si iba pa mga kandidato, sigurado mapasala bulan-bulan John igwa ki concert digdi. Kayang-kaya kaya i-finance. Kayang-kaya i-finance. Imagine mo, Big Mountain, Kamikaze, pero ano mga talent pa yan, maalon ba yan, pero at least nakaka-entertain tabi. Kay puwanta man yan, John, sa buhay ta. Kay puwanta man ang entertainment minsan sa buhay ta. Takonpirmi na sa na trabaho, maraot man. sabi ka ni 811, magayon ngaya manoy al sukantang gintong araw. Ito, amigo, kasi sa ining 8119 sa mga kampanahon pa itong Bing Rodrigo.
Mga 19, anong taon June suminikat si Bing Rodrigo? Mga 1980s pa, no? 80s, 90s. Bing Rodrigo. Tumkuan, gintong araw. Aram kuan. Ayan. Hindi ko na nasisilangan. Ano O yun yan, John. Yun yan ang mga pangrimate tagang panahon. Teenager pa ko, John. Iyo yan ang mga kanta sa amateur. Ikakanta ko sa amateur kay to. Nagkukurkanta man ako sa amateur. Hindi ko na nasisilayan. Alam tayo yan. Tapos nagsikat man sa mga Tom Jones. Sampuli daw kan Tom Jones. Tom Jones, Marco Sison. Isip pa sa mga nagsirikat. Anyway, parte ang kaugmahan tatabi. Kaya paminsan ang buhay pag tagatawan taman kikaugmahan. Bako na magpapara komentaryo ka dyan kan kung ano-ano. Mga negatibong komentaryo. I believe for every drop of rain. I believe. Yan ang mga paborito ni Bobby Andes. I believe. Pero naman ako sa kuhan. Ang paborito ko, Jonathan Tom John. So, I will have nothing. Tayo to ang pag nakakatumar na kidiit, pag mga tulo ng buti, minamaray ng performance ko kayan, I will have nothing. Ayan. I will have nothing. I will have no one. Adore you and want you so. I have no one with nothing to give you but all. I love you. Ayan na. I love you, Bicol Region. Sabi ka na ko, Bicol. 131 Party List. Alarmario po. Thank you. Bye-bye. Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa mabot na pirilian, dahil tabi nindo paglingawan, sultati sana, Chino Garcia, numero 1 sa balota, iboto! Raider ginubatan, Chino Garcia, dakulo na gibuhan, di lang basta napangako kundi may napat